IFM News. Ano, John? Nanapanan nagpukaw na meten. One more isang pihit pa sa tagumpay. Waiting for dete songbat ni Idol John Agustin. Kadigito yung agunda. Idol John, go na! Naiya pa sana ti Water Lily Ordinance. Kalpasana ti makatawen. Apan nakaidasar na daytoy. Iti asang gunyang panlansod. Iti syudad ti Lawag. Siguro na kiniya asang gunyang panlansod member Handilaw, ti author iti daytoy nga ordinansa. May bayaga ti panaka-aprobar na. Kapoy ti panakaisapol ti pondo. Imbatad na ngagdagop ti 200,000 pesos. Tinayolo para pondo, kaspaset ti suporta. Kadagiti Water Lily Weavers, tapos dadapay amay promote dagiti produkto da. Inay na dakila tulong daytoy kadagiti weavers, sanday kadagiti produkto da. Nudikat pati dagiti lokasyon da nga agaramid. Malaksid ti Water Lily Ordinance, ket may pasapayan ti suka ordinance, namang matlaing suporta kadagiti agar-aramid ti suka iti barangay Baksil iti syudad ti Lawag. Sa DJ Water Lily Ordinance na yun, Apo. So, it's been 1 year in the making na bayag, Apo. So, Apo, kaya talaga na, sorry, Apo nga na-research detoy, can i-communicate, Apo, dagiti stakeholders tayo. So, DJ Apo, so sapay kumata, dito kit makatulong, Apo, kaya lalo ta umaymit dito SM tayon. So, dagiti producer na, Apo, nga byproduct, Apo, ti weavers tayo, iti Water Lily, kaya agbalinton na mas nakaaya-aya. Kasi dito nga minapo, kaya makatulong kanya in terms of may sa Apo is improvement kaya siya produkto da through seminars, Apo. And of course, mabalimit pa nga usarin Apo day budget da for improvement met Apo day location nga pagaramidan da. So, yes, Apo. Yes, sir. May pala namin nga suggest ka na bayag na na aprobaran. Yes, adapon do natay both nga ordinansa na po DJ Water Lily tayo 200,000. Yung tinawag tayo actually ka DJ Apo get 500. Pero it's okay kasi at least ket ada pang rugyanan nan. DJ suka ordinance met no apay na bayagan pa same as DJ Water Lily Apo kinasarita dahil stakeholder nagsapol iti narapat nga budget, so they tinawag tayo nga budget na 500 down to 300 but I think it's still okay, at least ket tekonakon it's a good start. So no next nga makita tayo nga medyo efficient dito ket i-request tayo tumantindak nga pondo lang. Kasi maragsakan naklalaw dito suka industry tayo Apo ket talagang paspasarin dan ako yung Baksil. So adong nga turista at mapapanin. So no pa'y ma-replicate tayo dito iti sa baling nga lugar, like for example adamit pa'y pagsukaan ngamin nga nearby the airport. So no makadevelop pa'y nga papanan ako turista tayo dito ket talagang nga napinta sa po nga proyekto. And aside from we are helping Apo DJ pinaka promote Apo tay suka tapnon mas maila ko da. No, adumit maila ko Apo nga suka Apo, dagiti met farmers ti mapektuan no kanada dun to timula dan nga sugarcane. Ti paset ti panagsarita ni Sangguniang Panlansod member Handilaw. Okay, malagip ko man detoy. Legacy detoy ti dating tourism officer Tilawag Idol Joan at malagip ko may isa ng cover ka detoy adeti suka wala giti basi pa di tangay ano ganan Baksil Idol Joan ket when Angel Lau gayam when iti nang pakauna ka detoy ngem apay ano na ganan suka ordinance DJ lang suka. Suka ken basi ken deti panagmula dan ti sugarcane Idol Bernard. Sugarcane ordinance ko mga nga suka ordinance lang. 'Di ba? Kasi deti nga min ti rumor nga produkto na nakuan Idol Bernard isu deti mailakon iti market ken deti pa naka-i-promote ng kit deti ti usually itantandudo dagiti kakailian Idol Bernard. Wala nga no ngamin ag title ka ti ordinansa no kas pagarigan Idol Joan it should be dati panaka mother na kumbaga like for example dati byproduct at may salaing a product ti sugarcane suka di mo nagets mo ticket kung sawain when can trademark dati ti Baksil ngamin Idol Bernard iso ket no siya sugarcane ordinance kata iso ti mother kadigiti nga byproducts ngem gaputa sukala ang
baka malipatan di dumapay nga produkto. Karaman ba detoy uneg ti suka ordinance? Adaba di jay ti provisions na nga panagaramid ti tagapulot, panagaramid ti asukar, panagaramid ti napatete may isang wine from the sugarcane. Kenda dumapay nga byproducts, Idol Joan? Kawan karaman sa ko dagito yan, Idol Bernard. Basta nagapoy ti sugarcane. Dito yung water lily, anat maarami na bags daeng. When ado nga produkto Idol Bernard adape dagiti kalugong diti pagpatayan ti dagiti maluto no kwa ana tawag na diyan diti analaga. Nalaga. Te pang kabilang timakan kas jay mabalin? When Idol Bernard. Hanga na budo kat water lily dito hoy. Magango no kwa dito Idol Bernard kas lang diti Kasabanig, kasakasjay. When. Ikaman. Nga malagalaga kasjay. Mai-flat, malagalaga. Yun, maaramid nga kalugong, bags. Ken kas na ko na nga pangikabilan ti makan. No, kas magarigan weno digiti taraon. Okay, so anang ro ti tulong na dito yung matkarigiti kakabsat nga manalon. Ang nangro na kadigiti agmula iti sugarcane. When Idol Bernard, dadigiti seminars no kas pagarigan at dadigiti development ken no deti panagaramid dan no masapol da kadagiti dumapay nga materials when no deti mangtulong kada ko datap no dadapay nga mapaduras deti panagaramid da deti panaka tawag nan te pagipanan na no kwan Idol Bernard di ba na ipagagangay ngamin ket digiti plastic containers awan ti label na tatnon no dapat nga ma-promote when no ma-advertise kita pimpintas ton negiti packaging na Idol Bernard. Dapat negiti siguro na expiration date ken negiti ada dumapayan nga panaka-approve na Idol Bernard. So, di ba bote kada digiti plastic containers di makikita tayo nga pakat ipanan na digiti nga produkto itata. Isupay katulungan da iti Department of Trade and Industry bueno DTI. Okay, alakat congratulations iti Baksil North and South and of course that inisponsora ni Konsehal Handilao iti Sangguniang Panlonsod. Go ahead Idol Joan. Damag iti siyudad Tilawag, kadwa iti 99.5 Bas Tilawag, Idol Joan 15 tatak, RMN.